Si os voy a comentar lo que me ha pasado, que estoy aquí de puro milagro, tal vez de pura ciencia, no tengo ni idea, y me vais a comentar que otras no han vivido para contarlo, llamad a otra puerta. Esta no es la más indicada. No soy yo, en serio, es mi cerebro que se desconecta y no quiere escuchar cosas como esta. Os lo estoy rapeando por si acaso lo habéis entendido. Yo estoy aquí, todavía estoy aquí, y todavía estoy vivo. Para otros casos, otros ejemplos de gente que descansa en paz, que le echamos tierra por medio, que no se volvió a levantar, no soy la persona más indicada, ni vuestro psicólogo, ni vuestro cura de guardia, ni nada de nada.